10 curiosidades de perros. ¿Sabías que los perros sueñan como nosotros? Los perritos tienen ciclos de sueño REM, igual que los humanos. También, los perros pueden entender hasta 250 palabras y gestos. Algunos incluso pueden hacer matemáticas. Además, la nariz de un perro es única, como nuestras huellas dactilares. Cada nariz canina es diferente. Curiosamente, los perros tienen un sentido de tiempo. Pueden prever eventos futuros basados en rutinas pasadas. Finalmente, los perros pueden oler tus sentimientos. Pueden detectar cuando estás triste, feliz o asustado. Fascinante, ¿verdad?